Hnub no kuv yuav rov qab los qhia txog ib tug tshuaj na yom. Tus tshuaj ntawm no no ces yog lub ntsis ntawm no na. Vim rau qhov tias yog kuv thaij kiag tag nrho tsob no no ces nws yuav pom tsis tshua zoo, ces kuv los thaij lub ntsis. Lub niag ntsis ces me me los yog hais tias lub ntsis me me ntawm no yom, ces nej yeej paub tias yog dab tsi. Tsob no yog tsob nplooj txiv cuab thoj na yom. Nws yog ib hau tshuaj kuj zoo zoo kawg li thiab, yog hais tias cov paub lawm ces nej tsis tham mloog los yeej tau, ho yog hais tias cov ho tsis tau paub thiab tsis kheev siv los kuj ho coj mus siv tau na. Tsob no yog ib tsob nplooj txiv cuab thoj, xws li tias cov raws plab na yom, yog hais tias nws raws raws plab es noj tshuaj dab tsi los tsis zoo, ces muab cov nplooj txiv cuab thoj no coj los rhaub haus na, coj los rhaub haus nws kuj yog ib tug tshuaj zoo pab tau rau koj lub cev thaum koj raws raws plab, vim rau qhov hais tias nyob puag pem tej liaj teb los yog hais tias pem toj siab los kuj xij, koj tsis muaj tshuaj noj, tsis muaj tshuaj nram nroog noj es tsis pom qab yuav siv dab tsi los yog hais tias tsis pom qab muab dab tsi los noj, ces tus nplooj txiv cuab thoj no yog ib tug zoo na.